Bien-aimés dans le Christ, fils et filles de la lumière, nous voici rassemblés intérieurement à l'heure où le jour s'éteint et où la nuit lève son voile sacré. Le monde matériel se repose et les bruits se taisent peu à peu, mais nos âmes demeurent en éveil devant la présence mystérieuse de Dieu. C'est un moment solennel semblable à un seuil ouvert entre ce qui est visible et ce qui demeure caché. L'Esprit de Dieu nous attire et dans ce silence qui s'installe, nous voulons nous approcher avec foi du Seigneur, source de toute consolation, de tout pardon et de toute grâce. Car la nuit n'est pas seulement une fin de journée, elle est une école de confiance et d'abandon. Elle nous invite à déposer dans les mains du Père ce que nous avons porté, ce que nous avons mal fait et ce que nous avons bien fait, afin que tout devienne offrande. Comme il est écrit dans le psaume, « En paix je me couche, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu m'établis en sécurité. » PS 4:9. Notre humanité est fragile, marquée par l'imperfection, et il arrive que nous achevions la journée accablés par le poids de nos manquements. Combien de fois avons-nous pensé ou agi loin de la volonté divine ? Combien de fois avons-nous laissé l'impatience, l'orgueil ou l'indifférence ternir notre témoignage ? Pourtant, Dieu ne ferme pas son cœur. Il se penche avec miséricorde sur ses enfants. L'apôtre Jean nous rassure. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1:9. Ce soir donc, nous venons non pas pour nous enfoncer dans la culpabilité, mais pour nous réfugier dans la miséricorde inépuisable du Seigneur. Seigneur, très saint, nous venons devant toi dépouillés de tout mérite, conscient de notre pauvreté, mais confiants dans ton amour qui dépasse tout. Nous savons que le sang précieux de Jésus a ouvert pour nous un accès nouveau au trône de la grâce. Tu ne nous accueilles pas comme un juge implacable, mais comme un père qui tend les bras à ses enfants blessés. Que ton pardon coule sur nos consciences comme une eau pure qui lave, qui libère et qui guérit. Mets dans nos cœurs la certitude que malgré nos faiblesses, nous sommes tes bien-aimés appelés à revivre sans cesse grâce à ta miséricorde. Et maintenant, Seigneur, fort de cette certitude que nous ne venons pas par nous-mêmes, mais par ton Fils bien-aimé, nous voulons invoquer les multiples grâces que tu as préparées pour nous. La grâce n'est pas un salaire, elle n'est pas le fruit de nos efforts, mais ton don gratuit, ton amour offert sans condition. Ma grâce te suffit car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Coq 12:9. Voilà pourquoi, avec foi et audace, nous ouvrons nos cœurs comme des vases vides afin que tu les remplisses abondamment. Accorde-nous d'abord, Père de bonté, la grâce du pardon et de la réconciliation intérieure. Nous avons besoin de nous voir tels que tu nous vois, revêtus de la justice du Christ, lavés de toute condamnation, relevés comme des enfants qui se savent accueillis. Libère-nous des accusations du malin qui voudrait troubler notre paix et nous faire croire que nous ne sommes pas dignes de ton amour. Fais descendre en nous la révélation que nous sommes adoptés, héritiers avec le Christ appelés à reposer en ta maison dans une confiance absolue. Accorde-nous ensuite la grâce du repos véritable. Notre esprit est souvent agité, nos pensées s'entrechoquent et nos cœurs se laissent envahir par des soucis sans fin. Mais toi, Seigneur, tu promets, venez à moi vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau, et moi je vous procurerai le repos. MT 11:28. Alors, nous venons déposer nos inquiétudes, nos fardeaux, nos luttes, et nous demandons à ton esprit de répandre sur nous une paix qui surpasse toute intelligence. Donne-nous un sommeil paisible, réparateur, sanctifié par ta présence. Que nos corps soient renouvelés, que nos âmes trouvent consolation, que nos esprits goûtent à ton shalom. Nous implorons aussi la grâce de ta protection. Dans la nuit, tant de forces invisibles cherchent à troubler les âmes, mais ton nom est un rempart solide. Recouvre-nous du sang de l'agneau immolé, établi autour de nos demeures le ministère de tes anges fidèles. Mets un sceau de lumière à nos portes et une muraille de feu autour de nous.
Protège-nous des cauchemars, des tentations et des dangers. Que nos chambres deviennent des sanctuaires où règne ta présence, où la paix veille sur chacun de nos souffles. Père plein de compassion, nous crions vers toi aussi pour la grâce de la guérison. Certains portent dans leur chair des douleurs persistantes, d'autres portent dans leur âme des blessures cachées. Mais toi, Seigneur, Jésus, tu es venu pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour redresser ceux qui sont courbés, pour rendre la vie à ceux qui désespèrent. Durant notre sommeil, étends ta main invisible et restaure ce qui est abîmé, fortifie ce qui est si faible, fais refleurir ce qui semblait mourir. Fais couler ton baume sur nos mémoires, apaise nos cicatrices intérieures et rends-nous capables de nous lever demain avec un cœur renouvelé. Nous te demandons encore la grâce de la lumière et de la révélation. La nuit pour toi n'est pas une limite, mais un temps propice pour parler à l'âme. Comme tu as parlé à Joseph par des songes, comme tu as éclairé les prophètes par des visions, parle aussi à ton peuple endormi. Inspire des rêves qui guident, qui avertissent, qui encouragent. Donne l'intelligence spirituelle pour interpréter ce que ton esprit murmure. Ouvre des chemins de sagesse et rends nos cœurs attentifs, même dans le repos, afin que nous recevions la semence de tes inspirations divines. Seigneur, nous invoquons également la grâce de la paix dans nos relations. Là où règnent les malentendus, là où les cœurs se sont durcis, fais descendre ton esprit de réconciliation. Donne la grâce de pardonner et la grâce d'humilité pour demander pardon. Inspire la tendresse dans les familles, la patience dans les couples, la bienveillance dans les amitiés. Là où Satan veut semer la division, fais jaillir l'unité. Comme dit l'Écriture, heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. MT 5, 9. Fais de nous ces artisans remplis de ton esprit porteur de paix dans un monde blessé. Et nous n'oublions pas de demander dès ce soir la grâce pour le jour à venir. Car nous ne voulons pas vivre demain par nos seules forces. Prépare d'avance les ressources de ta grâce pour nos rencontres, nos décisions, nos épreuves. Donne la patience dans l'attente, la douceur face aux personnes difficiles, le discernement dans les choix, à poser la fidélité dans le témoignage de l'Évangile. Que chaque pas, chaque parole, chaque geste soit imprégné de ta grâce. Car tu as promis, ma grâce est avec vous tous. Et 13, 25. Nous nous emparons de cette promesse et nous la scellons dans nos cœurs pour l'aube nouvelle. Seigneur, nous croyons que tu peux répandre sur nous toutes sortes de grâces en abondance. Ton apôtre a écrit « Dieu a le pouvoir de vous combler de toute grâce afin que, possédant toujours et en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute œuvre bonne. » 2 Cor 9, 8. Oui, Père, nous croyons que tu es généreux, que tu n'agis jamais avec parcimonie, mais que tu aimes donner au-delà de ce que nous espérons. Nous ouvrons nos vies comme des vases prêts à déborder. Remplis-nous de ton esprit, emplis-nous de ton amour, emplis-nous de ta lumière. Que nos cœurs soient ainsi saturés de grâce qu'ils deviennent sources de bénédiction pour les autres. Nous étendons cette prière à tous ceux que nous aimons. Étends tes grâces sur nos proches, nos familles, nos amis, nos frères et sœurs dans la foi. Que chacun reçoive cette miséricorde et cette abondance qui viennent de ton trône. Couvre ton Église entière de ta bénédiction. Que cette nuit soit pour le monde une pluie invisible de grâce, arrosant les terres arides des âmes, ravivant la foi, réveillant l'espérance, rallumant l'amour. Merci Seigneur pour l'accès que tu nous as donné. Merci pour la croix qui a ouvert le chemin. Merci pour la générosité de ton cœur qui ne se lasse jamais de donner. Nous croyons que nos demandes sont exaucées non par nos mérites, ni par la beauté de nos mots, mais par la grandeur de ta fidélité. Nous choisissons de nous reposer non plus dans nos manques, mais dans la plénitude de ta providence.
Bien-aimés, ayons désormais cette assurance, nous nous sommes approchés du centre même de l'univers du trône de la grâce et nous avons déposé nos besoins, alors que la foi devienne notre repos. Endormons-nous en héritiers non en mendiants. Endormons-nous convaincus que nous sommes pardonnés, protégés, restaurés, comblés. La grâce est sur nous, la miséricorde nous enveloppe, l'amour du Père nous garde. Seigneur, que la dernière pensée qui habite notre esprit avant le sommeil soit cette certitude, tu es là, tu veilles, tu donnes, tu bénis. Nous fermons nos yeux avec confiance, sachant que nos vies reposent entre tes mains. Nous nous abandonnons à toi, Père, par ton Fils Jésus-Christ, notre grand prêtre éternel dans la communion de l'Esprit Saint. À toi la gloire dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bien-aimés dans le Christ, Fils et Filles de la lumière, nous voici rassemblés intérieurement à l'heure où le jour s'éteint et où la nuit lève son voile sacré. Le monde matériel se repose et les bruits se taisent peu à peu, mais nos âmes demeurent en éveil devant la présence mystérieuse de Dieu. C'est un moment solennel semblable à un seuil ouvert entre ce qui est visible et ce qui demeure caché. L'Esprit de Dieu nous attire et dans ce silence qui s'installe, nous voulons nous approcher avec foi du Seigneur, source de toute consolation, de tout pardon et de toute grâce. Car la nuit n'est pas seulement une fin de journée, elle est une école de confiance et d'abandon. Elle nous invite à déposer dans les mains du Père ce que nous avons porté, ce que nous avons mal fait et ce que nous avons bien fait, afin que tout devienne offrande. Comme il est écrit dans le psaume, « En paix je me couche et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu m'établis en sécurité. » PS 4:9. Notre humanité est fragile, marquée par l'imperfection, et il arrive que nous achevions la journée accablés par le poids de nos manquements. Combien de fois avons-nous pensé ou agi loin de la volonté divine? Combien de fois avons-nous laissé l'impatience, l'orgueil ou l'indifférence ternir notre témoignage? Pourtant, Dieu ne ferme pas son cœur. Il se penche avec miséricorde sur ses enfants. L'apôtre Jean nous rassure. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1, 9. Ce soir donc, nous venons non pas pour nous enfoncer dans la culpabilité, mais pour nous réfugier dans la miséricorde inépuisable du Seigneur. Seigneur, très saint, nous venons devant toi dépouillés de tout mérite, conscients de notre pauvreté, mais confiants dans ton amour qui dépasse tout. Nous savons que le sang précieux de Jésus a ouvert pour nous un accès nouveau au trône de la grâce. Tu ne nous accueilles pas comme un juge implacable, mais comme un père qui tend les bras à ses enfants blessés. Que ton pardon coule sur nos consciences comme une eau pure qui lave, qui libère et qui guérit. Mets dans nos cœurs la certitude que malgré nos faiblesses, nous sommes tes bien-aimés appelés à revivre sans cesse grâce à ta miséricorde. Et maintenant, Seigneur, fort de cette certitude que nous ne venons pas par nous-mêmes, mais par ton Fils bien-aimé, nous voulons invoquer les multiples grâces que tu as préparées pour nous. La grâce n'est pas un salaire, elle n'est pas le fruit de nos efforts, mais ton don gratuit, ton amour offert sans condition. Ma grâce te suffit car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Coq 12, 9. Voilà pourquoi, avec foi et audace, nous ouvrons nos cœurs comme des vases vides afin que tu les remplisses abondamment. Accorde-nous d'abord, Père de bonté, la grâce du pardon et de la réconciliation intérieure. Nous avons besoin de nous voir tels que tu nous vois, revêtus de la justice du Christ, lavés de toute condamnation, relevés comme des enfants qui se savent accueillis. Libère-nous des accusations du malin qui voudrait troubler notre paix et nous faire croire que nous ne sommes pas dignes de ton amour. Fais descendre en nous la révélation que nous sommes adoptés, héritiers avec le Christ appelés à reposer en ta maison dans une confiance absolue. Accorde-nous ensuite la grâce du repos véritable. Notre esprit est souvent agité, nos pensées s'entrechoquent et nos cœurs se laissent envahir par des soucis sans fin.
Mais toi, Seigneur, tu promets, « Venez à moi, vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau, et moi je vous procurerai le repos. » Mt 11, 28. Alors, nous venons déposer nos inquiétudes, nos fardeaux, nos luttes, et nous demandons à ton esprit de répandre sur nous une paix qui surpasse toute intelligence. Donne-nous un sommeil paisible, réparateur, sanctifié par ta présence. Que nos corps soient renouvelés, que nos âmes trouvent consolation, que nos esprits goûtent à ton shalom. Nous implorons aussi la grâce de ta protection. Dans la nuit, tant de forces invisibles cherchent à troubler les âmes, mais ton nom est un rempart solide. Recouvre-nous du sang de l'agneau immolé établi autour de nos demeures, le ministère de tes anges fidèles. Mets un sceau de lumière à nos portes et une muraille de feu autour de nous. Protège-nous des cauchemars, des tentations et des dangers. Que nos chambres deviennent des sanctuaires où règne ta présence, où la paix veille sur chacun de nos souffles. Père plein de compassion, nous crions vers toi aussi pour la grâce de la guérison. Certains portent dans leur chair des douleurs persistantes, d'autres portent dans leur âme des blessures cachées. Mais toi, Seigneur, Jésus, tu es venu pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour redresser ceux qui sont courbés, pour rendre la vie à ceux qui désespèrent. Durant notre sommeil, étends ta main invisible et restaure ce qui est abîmé, fortifie ce qui est si faible, fais refleurir ce qui semblait mourir. Fais couler ton baume sur nos mémoires, apaise nos cicatrices intérieures et rends-nous capables de nous lever demain avec un cœur renouvelé. Nous te demandons encore la grâce de la lumière et de la révélation. La nuit pour toi n'est pas une limite, mais un temps propice pour parler à l'âme. Comme tu as parlé à Joseph par des songes, comme tu as éclairé les prophètes par des visions, parle aussi à ton peuple endormi. Inspire des rêves qui guident, qui avertissent, qui encouragent. Donne l'intelligence spirituelle pour interpréter ce que ton esprit murmure. Ouvre des chemins de sagesse et rends nos cœurs attentifs, même dans le repos, afin que nous recevions la semence de tes inspirations divines. Seigneur, nous invoquons également la grâce de la paix dans nos relations. Là où règnent les malentendus, là où les cœurs se sont durcis, fais descendre ton esprit de réconciliation. Donne la grâce de pardonner et la grâce d'humilité pour demander pardon. Inspire la tendresse dans les familles, la patience dans les couples, la bienveillance dans les amitiés. Là où Satan veut semer la division, fais jaillir l'unité. Comme dit l'Écriture, heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Mt 5, 9. Fais de nous ces artisans remplis de ton esprit porteur de paix dans un monde blessé. Et nous n'oublions pas de demander dès ce soir la grâce pour le jour à venir. Car nous ne voulons pas vivre demain dans nos seules forces. Prépare d'avance les ressources de ta grâce pour nos rencontres, nos décisions, nos épreuves. Donne la patience dans l'attente, la douceur face aux personnes difficiles, le discernement dans les choix, à poser la fidélité dans le témoignage de l'Évangile. Que chaque pas, chaque parole, chaque geste soit imprégné de ta grâce. Car tu as promis, ma grâce est avec vous tous. Et 13, 25. Nous nous emparons de cette promesse et nous la scellons dans nos cœurs pour l'aube nouvelle. Seigneur, nous croyons que tu peux répandre sur nous toutes sortes de grâces en abondance. Ton apôtre a écrit « Dieu a le pouvoir de vous combler de toute grâce afin que, possédant toujours et en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute œuvre bonne. » 2 Co 9, 8. Oui, Père, nous croyons que tu es généreux, que tu n'agis jamais avec parcimonie, mais que tu aimes donner au-delà de ce que nous espérons. Nous ouvrons nos vies comme des vases prêts à déborder. Remplis-nous de ton esprit, emplis-nous de ton amour, emplis-nous de ta lumière. Que nos cœurs soient ainsi saturés de grâce qu'ils deviennent sources de bénédiction pour les autres. Nous étendons cette prière à tous ceux que nous aimons.
étends tes grâces sur nos proches, nos familles, nos amis, nos frères et sœurs dans la foi. Que chacun reçoive cette miséricorde et cette abondance qui viennent de ton trône. Couvre ton Église entière de ta bénédiction. Que cette nuit soit pour le monde une pluie invisible de grâce, arrosant les terres arides des âmes, ravivant la foi, réveillant l'espérance, rallumant l'amour. Merci Seigneur pour l'accès que tu nous as donné. Merci pour la croix qui a ouvert le chemin. Merci pour la générosité de ton cœur qui ne se lasse jamais de donner. Nous croyons que nos demandes sont exaucées non par nos mérites, ni par la beauté de nos mots, mais par la grandeur de ta fidélité. Nous choisissons de nous reposer non plus dans nos manques, mais dans la plénitude de ta providence. Bien-aimés, ayons désormais cette assurance, nous nous sommes approchés du centre même de l'univers du trône de la grâce et nous avons déposé nos besoins, alors que la foi devienne notre repos. Endormons-nous en héritiers non en mendiants. Endormons-nous convaincus que nous sommes pardonnés, protégés, restaurés, comblés. La grâce est sur nous, la miséricorde nous enveloppe, l'amour du Père nous garde. Seigneur, que la dernière pensée qui habite notre esprit avant le sommeil soit cette certitude, tu es là, tu veilles, tu donnes, tu bénis. Nous fermons nos yeux avec confiance, sachant que nos vies reposent entre tes mains. Nous nous abandonnons à toi, Père, par ton Fils Jésus-Christ, notre grand prêtre éternel dans la communion de l'Esprit Saint. À toi la gloire dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bien-aimés dans le Christ, Fils et Filles de la lumière, nous voici rassemblés intérieurement à l'heure où le jour s'éteint et où la nuit lève son voile sacré. Le monde matériel se repose et les bruits se taisent peu à peu, mais nos âmes demeurent en éveil devant la présence mystérieuse de Dieu. C'est un moment solennel semblable à un seuil ouvert entre ce qui est visible et ce qui demeure caché. L'Esprit de Dieu nous attire et dans ce silence qui s'installe, nous voulons nous approcher avec foi du Seigneur, source de toute consolation, de tout pardon et de toute grâce. Car la nuit n'est pas seulement une fin de journée, elle est une école de confiance et d'abandon. Elle nous invite à déposer dans les mains du Père ce que nous avons porté, ce que nous avons mal fait et ce que nous avons bien fait, afin que tout devienne offrande. Comme il est écrit dans le psaume, « En paix je me couche, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu m'établis en sécurité. » PS 4:9. Notre humanité est fragile, marquée par l'imperfection, et il arrive que nous achevions la journée accablés par le poids de nos manquements. Combien de fois avons-nous pensé ou agi loin de la volonté divine? Combien de fois avons-nous laissé l'impatience, l'orgueil ou l'indifférence ternir notre témoignage? Pourtant, Dieu ne ferme pas son cœur. Il se penche avec miséricorde sur ses enfants. L'apôtre Jean nous rassure. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1:9. Ce soir donc, nous venons non pas pour nous enfoncer dans la culpabilité, mais pour nous réfugier dans la miséricorde inépuisable du Seigneur. Seigneur, très saint, nous venons devant toi dépouillés de tout mérite, conscient de notre pauvreté, mais confiants dans ton amour qui dépasse tout. Nous savons que le sang précieux de Jésus a ouvert pour nous un accès nouveau au trône de la grâce. Tu ne nous accueilles pas comme un juge implacable, mais comme un père qui tend les bras à ses enfants blessés. Que ton pardon coule sur nos consciences comme une eau pure qui lave, qui libère et qui guérit. Mets dans nos cœurs la certitude que malgré nos faiblesses, nous sommes tes bien-aimés appelés à revivre sans cesse grâce à ta miséricorde. Et maintenant, Seigneur, fort de cette certitude que nous ne venons pas par nous-mêmes, mais par ton Fils bien-aimé, nous voulons invoquer les multiples grâces que tu as préparées pour nous. La grâce n'est pas un salaire, elle n'est pas le fruit de nos efforts, mais ton don gratuit, ton amour offert sans condition. Ma grâce te suffit car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Coq 12:9. Voilà pourquoi, avec foi et audace, nous ouvrons nos cœurs comme des vases vides afin que tu les remplisses abondamment.
Accorde-nous d'abord, Père de bonté, la grâce du pardon et de la réconciliation intérieure. Nous avons besoin de nous voir tels que tu nous vois, revêtus de la justice du Christ, lavés de toute condamnation, relevés comme des enfants qui se savent accueillis. Libère-nous des accusations du malin qui voudrait troubler notre paix et nous faire croire que nous ne sommes pas dignes de ton amour. Fais descendre en nous la révélation que nous sommes adoptés, héritiers avec le Christ appelés à reposer en ta maison dans une confiance absolue. Accorde-nous ensuite la grâce du repos véritable. Notre esprit est souvent agité, nos pensées s'entrechoquent et nos cœurs se laissent envahir par des soucis sans fin. Mais toi, Seigneur, tu promets, venez à moi vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau, et moi je vous procurerai le repos. Mt 11, 28. Alors, nous venons déposer nos inquiétudes, nos fardeaux, nos luttes, et nous demandons à ton esprit de répandre sur nous une paix qui surpasse toute intelligence. Donne-nous un sommeil paisible, réparateur, sanctifié par ta présence. Que nos corps soient renouvelés, que nos âmes trouvent consolation, que nos esprits goûtent à ton shalom. Nous implorons aussi la grâce de ta protection. Dans la nuit, tant de forces invisibles cherchent à troubler les âmes, mais ton nom est un rempart solide. Recouvre-nous du sang de l'agneau immolé, établi autour de nos demeures le ministère de tes anges fidèles. Mets un sceau de lumière à nos portes et une muraille de feu autour de nous. Protège-nous des cauchemars, des tentations et des dangers. Que nos chambres deviennent des sanctuaires où règne ta présence, où la paix veille sur chacun de nos souffles. Père plein de compassion, nous crions vers toi aussi pour la grâce de la guérison. Certains portent dans leur chair des douleurs persistantes, d'autres portent dans leur âme des blessures cachées. Mais toi, Seigneur, Jésus, tu es venu pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour redresser ceux qui sont courbés, pour rendre la vie à ceux qui désespèrent. Durant notre sommeil, étends ta main invisible et restaure ce qui est abîmé, fortifie ce qui est si faible, fais refleurir ce qui semblait mourir. Fais couler ton baume sur nos mémoires, apaise nos cicatrices intérieures et rends-nous capables de nous lever demain avec un cœur renouvelé. Nous te demandons encore la grâce de la lumière et de la révélation. La nuit pour toi n'est pas une limite, mais un temps propice pour parler à l'âme. Comme tu as parlé à Joseph par des songes, comme tu as éclairé les prophètes par des visions, parle aussi à ton peuple endormi. Inspire des rêves qui guident, qui avertissent, qui encouragent. Donne l'intelligence spirituelle pour interpréter ce que ton esprit murmure. Ouvre des chemins de sagesse et rends nos cœurs attentifs, même dans le repos, afin que nous recevions la semence de tes inspirations divines. Seigneur, nous invoquons également la grâce de la paix dans nos relations. Là où règnent les malentendus, là où les cœurs se sont durcis, fais descendre ton esprit de réconciliation. Donne la grâce de pardonner et la grâce d'humilité pour demander pardon. Inspire la tendresse dans les familles, la patience dans les couples, la bienveillance dans les amitiés. Là où Satan veut semer la division, fais jaillir l'unité. Comme dit l'Écriture, heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Mt 5, 9. Fais de nous ces artisans remplis de ton esprit porteur de paix dans un monde blessé. Et nous n'oublions pas de demander dès ce soir la grâce pour le jour à venir. Car nous ne voulons pas vivre demain par nos seules forces. Prépare d'avance les ressources de ta grâce pour nos rencontres, nos décisions, nos épreuves. Donne la patience dans l'attente, la douceur face aux personnes difficiles, le discernement dans les choix, à poser la fidélité dans le témoignage de l'Évangile. Que chaque pas, chaque parole, chaque geste soit imprégné de ta grâce. Car tu as promis, ma grâce est avec vous tous. Et 13, 25. Nous nous emparons de cette promesse et nous la scellons dans nos cœurs pour l'aube nouvelle.
Seigneur, nous croyons que tu peux répandre sur nous toutes sortes de grâces en abondance. Ton apôtre a écrit « Dieu a le pouvoir de vous combler de toute grâce afin que, possédant toujours et en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute œuvre bonne. » 2 Cor 9, 8. Oui, Père, nous croyons que tu es généreux, que tu n'agis jamais avec parcimonie, mais que tu aimes donner au-delà de ce que nous espérons. Nous ouvrons nos vies comme des vases prêts à déborder. Remplis-nous de ton esprit, emplis-nous de ton amour, emplis-nous de ta lumière. Que nos cœurs soient ainsi saturés de grâce qu'ils deviennent sources de bénédiction pour les autres. Nous étendons cette prière à tous ceux que nous aimons. Étends tes grâces sur nos proches, nos familles, nos amis, nos frères et sœurs dans la foi. Que chacun reçoive cette miséricorde et cette abondance qui viennent de ton trône. Couvre ton Église entière de ta bénédiction. Que cette nuit soit pour le monde une pluie invisible de grâce, arrosant les terres arides des âmes, ravivant la foi, réveillant l'espérance, rallumant l'amour. Merci Seigneur pour l'accès que tu nous as donné. Merci pour la croix qui a ouvert le chemin. Merci pour la générosité de ton cœur qui ne se lasse jamais de donner. Nous croyons que nos demandes sont exaucées non par nos mérites, ni par la beauté de nos mots, mais par la grandeur de ta fidélité. Nous choisissons de nous reposer non plus dans nos manques, mais dans la plénitude de ta providence. Bien-aimés, ayons désormais cette assurance, nous nous sommes approchés du centre même de l'univers du trône de la grâce et nous avons déposé nos besoins, alors que la foi devienne notre repos. Endormons-nous en héritiers non en mendiants. Endormons-nous convaincus que nous sommes pardonnés, protégés, restaurés, comblés. La grâce est sur nous, la miséricorde nous enveloppe, l'amour du Père nous garde. Seigneur, que la dernière pensée qui habite notre esprit avant le sommeil soit cette certitude, tu es là, tu veilles, tu donnes, tu bénis. Nous fermons nos yeux avec confiance, sachant que nos vies reposent entre tes mains. Nous nous abandonnons à toi, Père, par ton Fils Jésus-Christ, notre grand prêtre éternel dans la communion de l'Esprit Saint. À toi la gloire dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.